Practicamos una buena alimentación, pero ¿estamos seguros de que esos alimentos son aptos para el consumo humano? Pero exactamente, ¿de dónde proceden nuestros alimentos? La actividad pesquera requiere una serie de requisitos: la pesca en alta mar, su transporte, la llegada a la lonja y, por último, la venta al público. En todo este proceso se deben cumplir buenas prácticas de manipulación de alimentos, por ejemplo, el uso de ropa específica para el trabajo a realizar. Al igual que en el proceso anterior, la recolección, manipulación y transporte de alimentos deben cumplir las normas regidas por el Ministerio de Sanidad. Muchas veces somos nosotros mismos los que nos ponemos en peligro si no tomamos medidas de precaución como el uso de guantes. Vamos a comprobar si el agua es apta para su consumo. Realizaremos un examen físico-químico para comprobar el pH del agua, que debe encontrarse entre los parámetros 6,5 y 9,5 para que éste sea potable. Vamos a realizar un examen microbiológico, ya que se debe tener en cuenta que el agua no debe contener microorganismos patógenos, ya que son perjudiciales para la salud. Debemos lavar los alimentos que sean para el consumo antes de su preparado. Para llevar a cabo la dieta mediterránea es necesario tomar entre un 12 y un 15% de proteína, entre un 30 y un 35% de grasa y entre un 50 y un 60% de carbohidratos.